Hornbill Festival laga state partner Assam ase aro aji day 7 celebration program te Assam laga Bihu dance group khan ahi kena perform kuri ase. Etia reporter Deep Saikia main cultural ground Kisama te ase, etu details janibole sabo. Abi etu ground report. Hornbill Festival laga aji day 7 ase aru day 7 laga etu cultural program kun state partner ase Hornbill Festival laga, Assam state, aru Assam state pura etia television screen te dikhi thaka nisina ekta cultural troupes ahi kene performing shuru korise. Aru etu bar 2023 laga Assam state tu ekta state partner thakise aru Hornbill TV la screen te dikhi thaka nisina Assam laga ekta group etia yate festival te Bihu dance kora shuru hoise aru moi camera person ke dekhai thakibole kobo etu cultural program tu. Aru etu bar cultural laga program bhitor te all over state khan bhitor te Assam tu state partner ase aru etia state partner laga Bihu groups kuntu etia Hornbill TV laga screen te dikhi ase. Enaka kuri kena aji day 7 ase, day 7 te Assam laga state partner Bihu tu enaka perform kuri thaka moikhan dikhi pai ase. Aru various aji cultural program hobo, moikhan Hornbill TV te dekhai thaka nisna various morung khan visit koribo. Aru Nagaland laga Hornbill Festival, one of the famous festival, kuntu Nagaland laga culture aru tradition yate display kora logote Assam laga bi besi bhag group khan ahise aru etu bhitor te aji ekta Bihu group kuntu Assam laga local ekta Bihu dance ase, etu aji display kuri ase yate Assam laga state partner thaka pora aru enaka kuri kena Hornbill TV laga screen te moikhan etu Bihu dance tu dekhai ase.